So si aming putong jaling ko si na dardang sugong si nga anerong wak papana na nga class 2 3 dodo rungwak papan si ngo pilam sang nakulipan as Kevin bay mi nickname Kevin bay aming lo dagay nabam kamdo pilam sang na gabang pepa and oga so si kagap to so si sang puak ya pepa si na abuge abo tataga sang kartab na mekan o rungo pa na anelok pasipak na na so rungo so gengo gurangam kam piko pilo pira panda abangam so rungo gurang pisar panda ay 92 93 o samayo o badio bola ngwebing ing kare ale kagap to singon abu tataga ekta nisana na sang sang posi ale kagap to